Tryggvi, næri sólæðingur frá leiknum á móti Grikklandi, hvernig hefur hann meldst? Hérðu, við erum búin að skoða hann og við vissum hvað við gerum vitlust og hvað við gerum rétt. Fyrst alveg var bara skrekkurinn sem var í okkur og við, eins og sést, ég held að við erum með 7% eða 9% þryggjastíða sem er bara mjög lélegt á okkar meginn og sérstaklega fyrir okkur þá þurfum við að hýnta betur og tapaðir boltar og voru margir og síðan svona annað sem var hægt að segja væri svona bæði gott og ekki gott. Við vorum mikið að rönnum og þeir vorum mikið að rönnum og við þurfum að hafa svona stabílari leik til þess að standa okkur betur. Hvað heldur þú þurfum að gera til þeir ná fækka svona þessum bylgjum? Maður getur nú sagt margt, passa boltan, síðan bara að vera kannski rólegri mögulega. Við erum svolítið, alltaf í leiknum í gær, þá vorum við svolítið bara að kannski fara að byrja að hlaupa eitthvað og síðan gerði eitthvað vitlaust, ég bara hætti við að reyna og síðan fyrir við einn og einn og við erum lið sem bara erum ekki að fara að vinna leikið með því að fara einn og einn, við þurfum frekar að fara í gegnum play-in og vinna saman og búa til fyrir hvernig annan. Pólska liðið á morgun, þeir eru svona svipaðar á við en við getum með mikla hæði í liðinu nema stóran og þungan hann undir körfunni, eða ekki eitthvað sem getur nýtt þína hæði? Ég bara vona að þetta nýta mig í sem mest flest og eins og segir þetta, þeir eru mjög svona fysikal lið, þeir eru mjög sterka verði og sterka leikmenn og náttúrulega stóru maður þeirra er í manningi 130-140 kíló sem er mjög mikið og þá þarf að stoppa hann sem er núna svona, held ég, svona helsta, já, svona með helstu vopnum þeirra. Hvað heldur að við þurfum síðan að gera í leiknum morgun til þess að vinna? Við þurfum bara að stoppa þeirra flæði, við þurfum að koma okkur flæði í gang, koma sóknarleiknum okkar en á rétt hóf, hitta betur og passa bolta. Þeir leggja hann leik upp sem úrslita leik fyrir sig, Pólverarnir, verður eitthvað svipað hjá okkur? Ég held ég hafa bara sendað skilabóp rétt fyrir þessi æfingu að þetta er bara úrslitaleikur frá okkur. Þetta er einn af leikjunum sem við svona ætlum okkur að vinna og við þurfum vel að vinna til að tryggja ykkur betri stöðu til að komast áfram. Við sáum Finnland vinna Frakkland í gær, svona upset leik, gefur það ekki okkur líka smá von á að ná sigri? Og þetta var náttúrulega ruglaða leikur í gær. Finnar voru með allt sín megin og endaði með að vinna leik sem er mjög bara eiginlega ekki snillt tæknilega sér. En jú, þetta sýnir bara strax að hver getur unni hvert sem er og Frakkland tapar sínu fyrsta leikum átti Finnlandi og þá bara okkur núna að ná nokkur svona leikum. Arnar talaði það sem mikill sveitamaður að hann væri mjög svektur að missa Helga Bjössi í kvöld og þú sem sveitamaður, ertu að tala sammálanum? Ég myndi ekki kvarta að standa hana í hópnum og horfa hana en ég get ekki sagt að ég myndi skipta því fyrir þetta.